Hola de nuevo, aquí con lo prometido, un video titulado, los mejores efectos de sonido de PvZ Héroes. Mi opinión. Los héroes Tornillo Oxidado, Z-Mech y Profesor Tormenta Cerebral, tienen este efecto de sonido, que a mi parecer demuestra poder y superioridad, aparte de un toque malvado. Me gusta la voz de Doctor Espacio Tiempo, ya que se le escucha un sentido de locura, que a mi parecer me gusta mucho, y más con su habilidad, lo que da una buena combinación. Me gusta este efecto, debido a que la pequeña risa de ese zombidito y ese cañón, siento que le da un toque único a esta carta. Y bueno chicos, esto fue todo por hoy, dejen su opinión respecto al tema y comenten cuáles son sus efectos de sonido favoritos en los comentarios, los estaré leyendo. Me despido, bye.